Okay. My people, na the alleged baby mama be this and the late Bros Oyakhilome na im be this, and na the ojuju na im be this. So, my people, I would like to play this voice record before we continue with the rest of the story and why I decide to make this video. Ah, heat dey for here, oh, Italy hot. Mamma mia. Fan dey blow heat. If you just on the fan sef, na another thing you dey hear. Okay, my people, thank you for joining. Thank you so much for joining. Please share this video. I believe say for this story, we will pick a lot of sense from inside. So please help me share this video. So let's continue. Hello, good afternoon, Lady T. My name is Antonia Esene, and my brother's name is Oyakhilome Esene. So, Lady T, I am giving you 150% permission to talk about my brother's death. My brother got to Nigeria 2 months ago, and this girl killed my brother last week, which was July 15th, 2022. So what actually happened? My brother got to Nigeria, and my brother find guns in the house. I sent you the picture, and he also finds some charm, which the girl was using on my brother. So my brother was asking her about the condom, and they started having issue. And this time my brother didn't ask her yet about the charm he find. But my brother already told her that he was expecting some huge amount of money from his business, okay? And that was how Precious planned with her Yahoo boyfriend, because she was already dating somebody before my brother got to Nigeria. So she planned with this Yahoo boy, and on that fateful day, she poisoned my brother, and my brother died. So I sent you the picture. I am giving you permission to share my brother's picture, to share this girl picture, and talk about the story over there. So I'm making this video, this record for you to give you permission to talk about it. Thank you so much. God bless you. Hello, Lady T. Another thing again is she didn't realize my brother already sent us the pictures of the charms. So she didn't know we knew about it already. Okay? So when my brother sent them to us, you can see the message, the last message my brother sent to us. I think I forwarded it to you, but if you don't have it, I can resend it to you again. So she didn't know. So when we were asking her about the charm, she was like, "Oh, it's a pastor that gave her the charm." Then after that, my brother called the mom, the lady's mom, and the mom said she did it for Precious 10 years ago, ever before she met my brother. Okay? Okay, my people. So you see this picture, na the sister of the late Bros Oyakhilome wey he passed away on the 15th of July this month. He never even take for here, just few days ago. Na the voice of the sister wey dey Canada, either Canada or America. Na una hear so, because their number start with +1. So I no dey know Canada, I no dey know America own, but I know say na +1. Then na the sister na him drop this voice note. So this picture, I see say that they post am come for me. They post the lady picture and they post this picture. They put this lady picture wey una dey see so. They put the na she kpai this bros. They come put victim for here. So when they send me the pictures and long notes, I come dey imagine say wetin dey happen, how this story be, because me I no dey carry dey jump into matter, except say big blogger or news, reliable news don carry the story before I carry am, because to be the first person to bring news come out, you need to be careful, because as you see me so, I get image to protect, and I still like to protect other people image, you understand? So not until when the sister come call me, come tell me say She still send me this thing. Make I go through the wetin dem write. Now, as I say, dem don first post am somewhere else. She come tell me say yes, dem don post am for Uromi Voice. And the way dem take write am for there, make I read am for una, then we'll come back to the koko of the matter. Then dem write am for there say, my brother, I wan use Pidgin English take talk am, but no be Pidgin English dem take write am because of some kind words wey dem use wey is not allowed, you understand? So, e say, my brother, Eric, wey people know as Oyas Oyakhilome, life, dem come cut am short by this lady wey una dey see for the picture so. Then dem come continue say the lady name na Rita or Precious, na dem dey call her, that she come from Irrua. Then dem say the brother, he travel go Nigeria few months ago. Then the Precious, he come put something for inside drink for am. As he put the thing for inside drink, then instead of her to wait. So dem say as she put something for inside drink for am, instead of her to call rescue, e come dey call neighbor say make dem come, say make dem carry am go mortuary. So, and according to them, dem come talk say when their brother find out say the lady get affair with someone, this thing dey boring because I no really understand the writing like that. Make I no too waste una time. Then anyway, at the end of this thing, dem come talk say she put something for inside drink, for inside the, na tea that the guy take am. Then he lock am for inside house. He come carry key. And meanwhile, the bros see raincoat for inside house. He come dey ask her about the raincoat. She no fit explain that part. And he say he see juju. And meanwhile, all those things wey dem say he see, he don already forward them to his own family. Say, see wetin he see with this woman. Maybe dem dey quarrel over it. He forward am to his family. So as he come kpai now, na the family come bring everything come out for social media. Say their brother don first forward all these things to them. So when this lady actually called me, I come ask am say, where this Precious now? She dey under, she dey Kirikiri, because somebody wey kpai a person, dem suppose to don put am for Kirikiri. She come tell me say no, say dem never put am for Kirikiri, say dem dey wait for the autopsy, and autopsy will take time before e come out. So now I come talk say, because say dem no fit just carry her put for Kirikiri, because autopsy need to come out, at least the proof need to come out say na she. But the whole things, according to the way their brother take forward everything to them, dem forward am come out for his brother phone. Dem still send me some of the things, even the raincoat and all. No be everything person go show for here. So wetin me come dey reason now be say, wetin dey happen? Person wey dey for abroad. Meanwhile, another thing again, if you look this their relationship, you go see am say their relationship sweet. Why I say their relationship sweet? Because the bros and the lady, dem wear the same cloth with their pikin. Dem wear the same cloth. Before husband and wife and pikin dey wear the same cloth, dey take picture, you know say their relationship is sweet. So wetin come happen? Which devil come enter into their midst now wey be say this kind thing come happen? And again, this lady, dem say he with this bros, dem don already know before the brother travel go abroad, because I ask the sister questions, you know. He said dem don already know before the brother go abroad. As he reach abroad, being as he get woman for house, na he say, okay, make he just marry her. Or when he come for visit, the woman come get belle. Na he say, okay, make he just marry her. Instead of her to come dey find another relationship for obodo oyibo again, since that one don already dey there, make he just marry and he don born for her. So somebody wey get good heart like that, wey say, okay, e no easy for man to leave relationship for Africa, come obodo oyibo. As e still come, many ladies full this side. E come still go back, go marry the same woman. E come born for am. Though dem never marry, na e baby mama. But more we dey call am marriage because e don born for am. Na dem get pikin. So come still go back to that lady. You know say that guy get good heart. And I believe say he still get wetin he see for the lady body before he decide to go back to continue the relationship wey he don leave before he even, wey he don dey before he go abroad. He still dey abroad, still go back to the relationship, come born pikin. I no know wetin happen for that midst, but me, I come here, come talk this one because I still dey wait for the autopsy. I tell the sister say anytime autopsy come out, make e bring am, make dem really see whether na that tea, this thing wey dem talk, na e really kpai this bros. Whether this lady really do am, because me, I believe say police people go don do investigation, and if dem see say this lady hand no clean, I no see no reason why dem no go carry this lady put for inside Kirikiri, or maybe dem dey wait for the autopsy. Wetin really happen for the relationship? How the relationship come take sour reach like that? E pain me say person, I don tell am, for person to from abroad go Naija, go kpai, person wey don suffer for Europe, there is no way Europe life taste sweet. Make una forget say the skin dey shine. Make una forget say we go take picture for where oyibo dey, e go fine. Make una forget say everywhere sweet, road good, all this one na hard work. No matter how you take dey get your money for abroad, abroad no easy. So for anybody to go Naija, dem go jealous the person, so say dem come even kpai that person. God will never forgive such person wey do that thing. Because Europe life, as in, if una never come, na where person no go, na be abroad. If una never come abroad, una no go know as e be. Nigeria there, you fit maneuver, no matter the situation. You fit maneuver, say light no dey, you go go buy gen, you go dey use, you buy fuel, you go do light, you go get light. Wey be say you no pay your bill. Obodo oyibo no be like that. If dem cut your light, you go dey darkness. There is nothing like say you wan go buy generator, come put fuel, because your neighbor go call you police. So you need to work hard to pay your bills. You need to work hard. If not, if your light cut, nothing like say you wan go carry generator, you go dey inside that darkness. But Nigeria, at least, you go fit get fuel, 1,000, 2,000 naira. Fuel your generator, carry you for some time. Or your neighbors go call you police. If dem cut your gas, if dem cut your gas, you no fit go carry firewood. At least Nigeria, dem cut gas, make we put am like that. You get right to go carry firewood, cocoa fire for your backyard, use am cook. You understand? You use am cook. Nobody go ask you, nobody go call you police. But for here, dem cut your gas. You go back, say you wan go gather wood, make you take cook. Your neighbor go call you police. Dem go ask you say, why you no work? Why you no pay your gas bill? So bills dey obodo oyibo wey dem dey pay. Europe life, e no easy. The one that say dey kpai people for that Nigeria. The one that say the people wey come from abroad now, you think say enjoyment don finish the person life finish. Even money wey this bros dey expect, if na because of that one make dem kpai am. Una know how e take get that money. How the money take come, una no suffer wey e suffer put for inside, una no let am enjoy life. Person just come, na so una see say person from abroad come, una eye go just, some of them, no be all of them. Their eye go just dey the person body say e don make am for life, e own don better. Sometimes when people dey come Nigeria, bills dey house dey wait for them. After dem don enjoy the small money wey dem don sweat like this gather for Nigeria, if dem come back, na gbese dem dey come pay. If una no know, una know. Na gbese dem dey come pay, una just dey cash. See people wey come from abroad now, just feel say the money sef, dem dey pluck am for tree. Gbese dey ground dey wait for am, because the money wey even take come sef, no be money wey e gather for 1 month. No be money wey e gather for 2 months. E gather that money for years. Una stop all this nonsense. How fine brother like this just go Naija? Hi! I just pray God go give the family the strength. The sister, her voice, you go know say she really dey in pains. How fine brother like that? Almighty God go let his soul rest in perfect peace, and God go give the family, the loved ones, the strength to bear this great loss. It's so painful, eh? I no know wetin people dey pass through. Anytime this one go house, if e no craze, e go kpai. If e no craze, e go kpai. Person no know who do am. We no fit put am for one person body because enemy full everywhere. Enemy full everywhere. Maybe he and the wife now, they also get their own quarrel for body. Or maybe I no deny say no be the woman o. I no deny say, I no know who do am. I no fit talk say na the woman because court never prove say na she do am. But na the sister voice now una hear say they sure say na he do am because the brother send messages to am. If na me dey sister shoes, my brother say, God forbid bad thing, nothing go happen to my brother. But I get message like that, I go still suspect the way wey she take suspect. You understand? Because quarrel don already dey ground. Whether na she come really do am or no be he do am, until court prove say na she do am, before we say na he do am. Na make una see me say I put that allege for there. But whether na she do am, no be she do am, make una stop to dey kpai people wey dey from abroad dey go house. They love una, na make dem dey go house. Na love wey dem get for family. No be say anything dey wey e be say no dey abroad for here. Dem even go sef, na more expenses for them. Bills dey ground wey dem come pay, gbese dey their neck. They just wan go house, see where they from come, their place, home is home. Na make dem come. No be say dem come say the life no dey okay for Europe. Or maybe wetin dem dey see, everything now wey dey Nigeria, e don dey here. If na banga you dey find, banga dey. Anything at all, padenia, everything dey Africa shop. You understand? No be all those one make dem go. Na the feelings, the love, na make dem go. Make una no dey take people wey come home for granted. Na there you see some people, dem go even go house, make dem go visit their people. That all the expenses, their life expenses, dem come dey put am for that one head. But when they even get, they go shocking am, they go hide am, they go wait make that one finish him money, even come borrow, carry gbese join for Nigeria. The one if you go back, you come dey pay money for gbese wey you borrow. But when you dey ground wey you dey wait for am, go still dey ground for there. No, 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 no. Life is not like that. As this brother just dey like this, una just see person mature, just fine like this. Una conscience no even judge una. Una just remove am comot for ground. Hi! When Africa people go learn? When? When una go stop this wickedness? When una go stop to dey put pains for una fellow human being body? When una go stop am? E too much. Anyone just go house, na story we dey hear. Many dey go, when they come back, some go carry sickness come back. Some dey go come, problem wey big pass them, na go come dey on top of their head. Some na kolo, some sef dem no go even see their life bring come back. When Africa people go stop all this? When? They don't understand say abroad no easy, my sister. They think say abroad easy. If you say make we talk am, where easy? But if no be say apart from fight, when they say that they fight, say e no dey safe. Normal place where easy pass na Africa. Because you can maneuver. You can maneuver. Yeah, nothing like maneuver, like I talked before. Nothing. If they off your light, go on generator now. Make your neighbor call you police. Nigeria, no, if you go Nigeria, no light for everywhere, no be gen full everywhere, you no hear what they get, bru, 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 bru. Come try am for Europe. Or go carry wood, say you want cook, you want gather fire, make you take cook, say they cut your gas. Try am for Europe. Whether they no call you police, say you want put fire for house. But you can maneuver all those things for Africa. That's why everybody dey work. Anyhow you take get your money, no one easy. Anyhow you take hustle, take get your money, no one easy. That's why everybody dey hustle when they feel hustle, when they no so even supposed to do sef. They shook their hand put just to meet up with the bills, just to meet up for this Europe. I think say easy. I just pray make this woman hand no dey this man death o, because if he hand really dey this man death, na very bad thing. Because this man love you so much, man wey leave you. How many men leave women for Nigeria, go back, go marry the woman? How many? Once they don come Europe, they don see another person. Ciao. They don continue their life. But man date you, come Europe, you no even mind, still go back to you again. If your hand really dey, my sister, use your tongue take count your teeth. If your hand dey, except you are innocent. Because somebody wey love you like this, if your hand really dey, you no go ever see man like this again for your life. You no go see. Except say you are innocent. na e go be say the case go different. If you are not innocent of this allegation wey they put for your head, so you no go see man like this. E no dey. E no dey. The matter on ground be say, Bra Felix, the matter on ground be say, this guy wey una see so, e dey for obodo oyibo. E go Nigeria for visit. E no come back. On the 15th of July, just this few days ago for here, na they say they kpai am for Nigeria. They say na with tea poison. So they dey suspect the baby mama. Say na the baby mama na do am because e don already dey complain baby mama. They say the baby mama don dey shook leg for outside. E get one yahoo yahoo boy wey e dey follow, and the guy come still even open up, tell am say e get money wey e dey expect. According to the sister, una hear when I play the voice record just now, I no dey there, na the sister dey explain wetin e say e brother tell am before e brother die. You understand? Na e dey explain so. Say they believe say na because of that one na make the baby mama kpai am. So autopsy never come out to just verify am. And before you say person kpai person, you need to get, na judge na go fit talk that one. Once judge don talk am, they don settle the person, then you come talk am say na the person na kpai am. So we dey wait for the autopsy. So immediately the autopsy come out now say na truth, then they'll make arrest. You understand? So if e come out say no be truth, maybe e go come out wetin happen, whether e get health issue or whatever. But it's so sad say person wey carry two leg waka go house for visit, make e go see pikin. At the end, ha, wickedness too much. You see some people, they dey Europe here. They don use Europe to turn their own house. They don use Europe turn home. Then if you tell them about going to Africa, they'll dey look you the way Ekpo dey look Ikobo. They'll dey look you one kind, say, "This one no wetin dey talk." Their own minds no even want to even go house again. E no good now. Person say, "Okay, travel go Europe, go see as other country be, see wetin you fit gain, fight for your life, for greener pasture." E no mean say person don forget him home. But Nigeria people go make frustrate person so tey you sef no go even wan go. You no go even wan go the home again. You go just use the country wey you dey take turn home. E no supposed to be so. Yes, that's why they don go. They don go home. You see some people, they'll tell you say since 40 years, they never go home. You see some, they'll tell you say since 60, 30 years, 20 years, they no even dey dream. No be say they no get money to go, but they dey fear. Because of that fear, anybody wey fit go house, e come back, e no get problem, e no come face problem, problem no come for top am, temptation no come, e need to dey thank God. E need to dey thank God. So come face spiritual battle, spiritual sickness. Some go go wey dem dey dey healthy o. Once they don come back, na small headache go do them. They'll say make dem go hospital. Doctor come dey tell them another thing wey be say e big pass them. They go hold mouth, they no go fit hold mouth, of which they no even get trace of any sickness at all. They dey very sound. Make dem go house come back. They will come back. He, headache o. Make e go hospital. Doctor say, "Go hospital." Before you waka, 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 na another big thing, the person go come dey hear, hey, go big. They'll say, "Where this one from come? This kind big thing like this." I no want to mention name. No be your portion, no be my portion in Jesus' name. Amen. If they no see all those ones, some go just come problem. Some go just come say they'll just lose document wey be their own. Some sef na airport there they go tell them say, "No be you get your paper again to come back." You go battle am, battle am before you fit succeed enter. Some go just come, case wey you no know one, no two, they go use am rob you. You come begin dey spend all your money for lawyer. Dey spend money for lawyer just to clarify yourself, comot for wetin you no know one, no two. Before they come understand say you no know one, no two, you don spend money to go take lawyer, take lawyer, take lawyer. They say take lawyer, take lawyer, take lawyer, take lawyer. Na mouth they say they take lawyer, no be money. Abeg, my sister, Una take heart. God knows the best. But I know say for sure, anybody wey get hand for this una brother death, anybody at all, whether na the baby mama, whether na friends, whether na relative, anyhow they take get hand, they carry am put for another person head, or na anyhow, anybody wey get hand for this una brother death, ha! Una brother go call that person. He go call the person. Spirit no go rest until he call that person back. Because this guy is so young, full of life. Eh? What are we going to do to satisfy the world? What? What to do? Can you satisfy the world? You do the one you can do and leave the rest for God. That's just it. Human being, you cannot satisfy them. You go even do everything for them. Na that moment, na they know the value. Turn your back. Wetin you do? Chicken change. Na wetin they come dey tell you that time be that. You cannot satisfy human being. I'm not beating around the bush, Faith. I don already tell you wetin happen. If you don't know what happened, go and start from the beginning. Brother travel go abroad, Nigeria from abroad. Go Nigeria. He no come back. They kpai am for Nigeria with poison. Na wetin happen be that, okay? If you want to know the full story, go and rewind this video and start from the beginning so you will understand, okay? You just dey come, you no just expect me to go start from the beginning again, okay? So thank you so much, my lovely people. So please, as you watch this video, share this video to help someone today. Please, my lovely people, if you dey go home, don't leave yourself like that. Dey always dey pray and be careful too. Let everybody be your suspect. Even suspect your own self. No leave body say, "I too trust this one." Because person wey you leave for house, no be so e come be again when you don travel. E don change. I get brother wey be say 100% lovely. But now, e don change. If they tell me say na e change like this, I go say na lie. Make this thing go do this thing again, say e no play am well. Or make the prophet go sleep, wake up again. Maybe no see the vision well. So, anybody wey you don know, they dey change. Okay, no say the time wey I dey house, it was so lovely. What anybody, let everybody be suspect. Oh, suspect everybody. Suspect yourself for you to know as the suspicions go reach. Suspect yourself and be very, very careful. You understand? If you dey eat, eat with a long spoon. Okay, that be the most important thing. And always pray before you travel, go, come back, carry your children, go, come back. Make sure say you dey on prayers. You understand? Protect yourself. If you no dey any prayer group, try to dey one so that they go dey intercede for you. As you even still dey there, you get who dey intercede for you. You still dey pray on your own. Oh, sorry. You say I too harsh. Oh, I harsh. Oh, sorry. I'm so sorry. Sorry, brother. Ewe, Ewe, Ekwe. I no fit pronounce your name, no vex, Eddie. Please, sorry, I'm too harsh. Am I harsh? Oh, sorry, no vex. No vex, I too harsh. Na the way the thing dey pain me for body. The thing dey pain me, na cause am, you know. Anytime I just see say somebody wey from abroad, because na when we go Nigeria, na we dey rest. If you dey abroad, person no dey get time now. You know now. You gburu, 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 gburu. You dey do this, dey do two things at the same time. No resting place, time. Appointment, appointment for here, appointment for there. Run, do this, run, do that. Even people wey no get children, they no still dey get chance. I'm telling you. Na run up and down. Only when we go Nigeria, na we still dey get relax. Because we no get appointment, we no get wetin we dey rush, we still dey get time for ourselves to relax. Some people dey wake up very early in the morning as 5 or 4, they don dey enter road of work. You understand? Na only when we go Nigeria, na we dey feel relax, as in you sleep, better sleep without thinking or say everything wey you don leave for that Europe, you fit leave and say, "Abeg, make you just dey there sef. Anytime I come, I arrange." Na only that time you take dey rest. That time when you want take rest, pour water for body. Na another thing come dey happen. E dey so painful. So you no understand. No vex. Na the way the matter just be me. I know say I harsh the way I take talk anyway. No vex. But na as the matter be, dey pain person now, you know. Wey be say na still one of us, one of us go, everybody dey go, "Oh, bring something come for me, bring African food come." How home be, how Ring Road come be, how here be, how there be, we dey ask question. Wetin dey happen for house? Na, you never get anybody wey go Nigeria come back, wey everybody go sit down, dey ask am question, how Nigeria be, wetin dey happen, all these things wey dem dey talk for social media, na truth, how you see am? Dem dey ask so many questions because we now, we never go for some time. We wan still know, because who go, wetin you use your eye see and wetin you hear or see for television no be the same, for news no be the same. So you still gist, you say, "See as e be, see as e be." You know, you just be like say the person go abroad, come back. If you still go Nigeria, come back, you no know. Na so e dey be, o, be like say person still go abroad, come back. So we dey ask all this question. E get friends wey be say, oh, you don still tell your friends say, "I dey come o, me I just reach house come back o." Then my friends go dey wait for am. Probably they don tell am say, "Okay, bring so so food come for me, bring this, bring that." At the end, wetin dem hear? The friends go dey disappointed now. They are weak too. So the thing dey touch person, you know. You are not harsh. You are saying the way it is. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you, thank you. Okay, my people, the heat for Italy, e no be here. If you see heat, AC no dey this house. We no get AC o. We wan put AC. Our landlord say if we put AC, if we dey comot, we make sure say if we wan carry the AC, except say we just leave the AC. If we wan carry am, we make sure say we fix the house back the way e be. Now we come rest o, we no get AC o, so heat dey, no be small thing o, heat dey here. Italy yesterday, day before yesterday, today. If you see the heat as I dey here now, heat dey worry me. I no just know what to do, but they say tomorrow rain go fall. We dey pray make the rain fall. I no know how una country be for that side. The heat dey that side. Among all European country, na Italy and Spain na sun dey pass for summer. But e be like say na Italy be number one, followed by Spain. The sun wey dey Italy, e pass Africa own, e pass Nigeria own, e pass am. If you see sun, inside this sun, people still dey, dey do shoroti, people dey, dey hustle, people dey, dey go work under inside this sun, inside heat, especially people wey dey kitchen now. Everywhere dey hot. You understand? Yes, we never pack go. Now we see dey our, you see this curtain now. If you no see this curtain again, no say we don comot for here. We still dey our old house, we never pack now. We dey arrange the house. The house get work, so we still dey work on the house. Before we comot for here, e go still take time o. No be quick quick. E go take months. Yes now. E go take months. So we never pack. We still dey here. Na small small, we no dey hurry. They no dey pursue us for here. We dey tranquilo for here. So we never pack. If we don repair that side finish, before we pack go. We just want one like that. E dey rain for Nigeria. Hey, enjoyment. If me see rain now, I go just pull my shirt, just wear swimming trunk, enter inside, just take this natural water, put for body, pour am nyaga nyaga for my body. The sun, no be small. As I dey so, I never do my hair. That make me dey wear this Aladura cap. Even one auntie, he tell me say, "Lady T, we don tire for Aladura cap. Do your hair, bring hair come out." No vex o. The heat too much. I never do my hair, and Aladura cap now I dey comfortable with now. So I believe say I go wear am for a very long time before I start to dey bring hair come out. So make una manage am like that. Make una forget wetin dey inside, wetin dey write for inside motor, enter motor. Forget my look, my cap, my shirt, enter motor, okay? And so, because as I dey so heat, I no fit wear weave-on cap wey dey bring hair. You know say e long, you come dey touch my body. I no just like am. The heat too much. So una go manage me as una see me o. Heavy sun for London too, like never before. Eh? London dey get sun. Hey, as you dey talk am so, London get sun. I believe say una go dey enjoy am o. Una wey no dey see sun before, una go enjoy am now. No be una dey fine. Na dey complain that time say una dey get summer, so so rain, rain, rain. See Nigeria people, our Africa people, they no go rest for one thing o. If sun too shine, we say sun too shine o. If cold dey, we say, "Hey, cold, this cold no be small o, na -1 o." Sun don still come now, we don dey shout. Na wetin we want. Na wetin we want, oh, my people. We no dey talk one. Okay, oh, my people. So I no know wetin una think about this whole story. Una leave una opinion down there. Una opinion dey very, very important. And I will tell this my sister wey bring this story come for me. Please, una take heart. E don happen, e don happen. Wetin una go do? Una no just, una wait till the autopsy come out, then una go really know wetin really happen. But una no rest until una see the person wey be say e kpai una brother, and the person have to, justice must come for una brother. Dem no just take am like that, you know. Justice must come for am. So una no just relax. Una just wait till the autopsy come out. Una really find wetin really happen to una brother. Then make justice dey so that his soul go rest well well in the bosom of Almighty God. Because if una no take justice now, una no go know. So na my advice to the family be this, and I know say God Almighty go surely make justice come. If na person, na kpai am. You understand? So thank you so much, my lovely people. I hope we go pick lesson from inside this whole story. Be careful of who we dey meet. You leave wife for Nigeria, you leave husband for Nigeria. No just leave yourself say na so. Be even your own self, your family self, anybody at all, your friends. Try to be careful. World dey change, people dey change, okay? So thank you, thank you, and I'll see you on my next video, and bye.